Sí, depende. Esto. Este. Sobre. ¿No? El este. No. No. Sí. ¿Te fintas con el chocolate? ¿Ah? ¿Usted? ¿Qué le pasa a la otra vez? ¿Qué le gusta en acto? No, pero acá. Nghe tiếng nữa bà. Chị ấy mắc lại vô cái hoa hình. À, để hai con mình cho gặp. Hello? Hello? Đi pro tất rồi. Này. Hello? Vâng nhận mà hả? Vâng vâng này.